Тӗрлӗ юрӑ шӑрантарчӗҫ, такмаксем каласа ташларӗҫ, капӑр тумтир кӑтартрӗҫ. Шупашкарта аслӑ ҫулхисен илемлӗх конкурсӗ пулчӗ. Унта 75 ҫултан иртнӗ хӗрарӑмсем хутшӑнчӗҫ. Тӳресене вӗсем мӗнпе тыткӑнланӑ, кун пирки сюжетра. Раиса Токмакова 78 ҫулта пулин те халӗ те вӑр-вар. Ташлама, юрлама кӑмӑллать, уйрӑмах такмаксем калама ӑста. Илемлӗх конкурсне вӑл пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Кӑштах хумхантӑм паян пӗрремӗш конкурсра эпӗ. Но ытти ҫӗртре яланах юрлатӑп, яланах мӗн чухлӗ пурӑнап, ҫавӑн чухлӗ юрлап ӗнтӗ эпӗ. Но паянхи кун темшӗн эпӗ ытларах хумхантӑм темелле. Но лайӑхах пулать тесе шутлатӑп. Ҫакӑн пек социаль работникӗсем пире питӗ пулӑшрӗҫ. Пур енӗпе те, кунти директор та, Московскинчи любитель песни эпир ҫӳретпӗр, унсем те питӗ пулӑшаҫҫӗ. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртрӗ. Малтан хӗрарӑмсем хӑйсем пирки каласа кӑтартрӗҫ, унтан пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗтӗмпе конкурса ҫиччӗн хутшӑнчӗҫ. Пурте вӗсем ҫулӗсене пӑхмасӑр хастар та пултаруллӑ. Килте ахаль ларма юратмаҫҫӗ. Кашниех вӑхӑтне кӑмӑлне каякан ӗҫпе ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах дизайнпа кӑсӑкланаҫҫӗ. Нумай пулмасть вӗсем тӗп хула уявӗнче иртнӗ мода кӑтартӑвне хутшӑннӑ. Унта хӑйсем ӑсталанӑ тумтирпе, капӑр кӗпесемпе, чаплӑ шлепкесемпе паллаштарнӑ. Паянхи конкурс вӑл пирӗн ӗнтӗ пӗрремӗш конкурс мар. Тӗрлӗ конкурссем эпир ирттеретпӗр. Спорт енӗпе те пирӗн тӗрлӗрен конкурссем, эстафетӑсем пулаҫҫӗ. Вӗсем чунтан хутшӑнаҫҫӗ. 80 ҫула ҫитнӗ ҫынсем пирӗн шпагат ҫине лараҫҫӗ. Театр модинче хӑйсем мӗн тӑваҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ хитре япаласем тунисене. Чӑнах та ҫавсене пӑхсассӑн вӗсемпе татах та ӗҫлес килет. Вӗсем пирӗн питӗ маттур вӑл. Конкурсӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче ветерансем тӳресене апат-ҫимӗҫпе хӑналарӗҫ. Паллах, тӗрлӗ кукӑль, икерчӗ, асаннесенчен кам ытларах пӗҫертӗр. Пултаруллӑ ҫынсем пур енчен те ӑста тесе ахаль каламаҫҫӗ. Чунпа ҫамрӑк, пурнӑҫа юратакан ветерансем ыттисене те ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Екатерина Янгалакова.